Helo bawb, gobeithio eich bod yn cadw'n ddiogel yn ystod y cyfnod anodd hwn, ac rwy'n siŵr ein bod i gyd yn gobeithio bydd pethau'n ôl i drefn cyn gynted â phosib. Heddiw, rwyf am edrych ar rai o gamau allweddol y broses sydd ynghlwm wrth y cymwysterau galwedigaethol rydym yn eu cynnig. Bydd hyn yn cynnwys manylion ynglŷn â datblygiad y cymwysterau hyn gan gynnwys y llwybrau crefftau, strwythur cyrsiau, portffolio, asesu a dilyniad. Mi dechreuwn ni drwy edrych ar yr amserlen, ac oherwydd y sefyllfa bresennol gyda Covid-19, bydd rhai o'r dyddiadau hyn wedi newid, ond gallai ymhelaethu ar hyn mewn ychydig. Cychwynnodd ein taith ym mis Awst 2019 drwy gynnal 3 digwyddiad i godi ymwybyddiaeth, i hysbysu randdeiliaid o'r strwythur anfaethedig a manyleb y drafft o'r cymwysterau sy'n cynnwys sylfaen, dilyniad a phrentisiaethau. Roedd yr adborth a gawsom yn adborth i Gymwysterau Cymru. Felly ym mis Medi 2019, y dechreuwyd ar y rhan fwyaf o'r ymgysylltu ar datblygiad, gyda chalfannau, cyflogwyr, darparwyr hyfforddiant, tiwtoriaid a dysgwyr. Yna, ym mis Tachwedd 2019, cychwynnodd y digwyddiadau ymgynghori a'r gweithdai lle cafwyd pwyntiau allweddol i glywed beth oedd pobl neu feddwl honno ac a oedd unrhyw beth ar goll i gadarnhau ein syniadau. Pethau fel a oeddent yn hoffi'r dull ac a oedd unrhyw beth y gallai ei wella. Roedd hyn i gyd yn cyfrannu at ein cyn-gais i Gymwysterau Cymru ym mis Rhagfyr. Roedd disgwyl i ni ddechrau profion asesu gyda myfyrwyr ym mis Ebrill, ond yn nawr oherwydd y sefyllfa bresennol gyda'r coronavirus, rydym yn chwilio am ffyrdd gwahanol i wneud hynny. Felly rydym yn nawr yn edrych sut y gallwn wneud hyn yn effeithiol o bell. Rydym yn gweithio ar gynlluniau eraill ar hyn o bryd. Mae manylebau cymwysterau drafft ac asesiadau sampl yn nawr yn cael eu trefnu fel y byddant ar gael i ganolfannau ym mis Awst 2020. Rydym yn monitro sut mae'r coronavirus yn effeithio sut y gallwn wneud yn siŵr bod ein gwaith yn mynd ymlaen mewn ffordd gadarn. Gall hyn olygu y bydd y manylebau cymwysterau drafft yn cael eu cyflwyno'n raddol. Rydym ar y trywydd o hyd i sicrhau y bydd y manylebau cymwysterau a'r asesiadau sampl terfynol ar gael erbyn Rhagfyr 2020 ar gael erbyn Rhagfyr 2020. Yn y 6 mis cyn yr addysgu cyntaf, byddwn yn atgoffa darparwyr o'r pethau y mae angen iddynt feddwl amdanynt cyn dechrau drwy baratoi restr wirio parodrwydd. O Fedi 2021 ymlaen, rydym yn bwriadu gwahodd canolfannau addysgu i ddigwyddiadau rhwydweithio ar gyfer sectorau penodol. Yma gallwn weld mewnbwn randdeiliaid i datblygiad y cymhwyster. Drwy gydol y broses mae cyflogwyr ac arbenigwyr o ddiwydiad wedi bod yn gysylltiedig â'r camau allweddol. Roeddent yn rhan o'r cyfarfodydd cwmpasu cychwynnol a ddechreuodd ym mis Awst 2019. Byddent yn parhau i gael eu cynnwys rhwng hyn a Thachwedd eleni yn y broses o ddylunio a mireinio'r cynnwys hyd at gwblhau'r cymwysterau a'r asesiadau sampl. Ein bod dechrau'r flwyddyn wedi bod yn canolbwyntio ar fireinio'r cynnwys ac yn datblygu'r asesiadau sampl, rydym yn nawr wrth i o ddifri yn rhoi prawf ar y dull hwnnw drwy gynnwys randdeiliaid allweddol gan gynnwys y dysgwyr i roi prawf ar y meddwl sydd yn galluogi i wneud yn siŵr bod yr hyn rydym yn ei wneud yn gywir cyn i ni fynd ymlaen i'r cam cyflwyno i Gymwysterau Cymru ym mis Mai. Yn dilyn adborth gan Gymwysterau Cymru, y cam nesaf o Fehefin ymlaen bydd mireinio ymhellach a chwblhau'r cymwysterau a'r asesiadau sampl, fel y bydd manylion o fanyleb ar gael mewn pryd i ganolfannau ac athrawon i fod yn barod ar gyfer y flwyddyn academaidd nesaf. Yma, rydym yn edrych ar y rolau sy'n cael eu chwarae gan randdeiliaid. Yn y bôn, mae'n golygu gwneud yn siŵr bod y cyflogwyr a diwydiant yn dilysu'r cynnwys i gyrraedd safonau diwydiant, fel y gall dysgwyr fod yn hyderus bod eu cymwysterau yn mynd i ateb y galw.
Mae canolfannau'n bod i ddrysu'r darpariaeth, gwneud yn siŵr ei bod yn gallu ei haddysgu, ei bod yn hygyrch a bod modd ei phrosesu. Roeddem wedi gobeithio symud ymlaen i'r cam nesaf gyda chyfarfodydd cwmpasu wyneb yn wyneb a'n rhanddeiliad yn mis Medi. Roeddem wedi gobeithio symud ymlaen i'r cam nesaf gyda chyfarfodydd cwmpasu wyneb yn wyneb a'n rhanddeiliad yn mis Ebrill 2020, ond oherwydd y sefyllfa gyda Covid-19, rydym wedi gorfod edrych ar ffyrdd digidol i symud ymlaen â'r cam hwn, ac rydym yn eich annog i fod yn rhan o'r cynlluniau hyn. I sicrhau bod eich manylion gennym, gofynnwch i chi gyfrestru i gael yn diweddariadau ar www.sgilfywales.wales/cy/cofrestrwch. Rôl y dysgwyr yw profi cysyniad, felly crynhoi'r cyfan a'i gyflwyno i'r dysgwyr a gofyn, sut ydych chi'n teimlo am hyn? A yw hyn yn hygyrch i chi? Beth yw eich barn am y dulliau asesu? A fyddech chi'n hyderus i gymryd y cymwyster hwn a bod yn barod i fynd i'r gweithle ar ôl y gwblhau? Fel y nodyd yn gynharach, roeddem wedi gobeithio symud ymlaen i'r cam nesaf gyda chyfarfodydd cwmpasu wyneb yn wyneb a'n rhanddeiliad ym mis Ebrill 2020, ond oherwydd y sefyllfa gyda Covid-19, rydym wedi gorfod edrych ar ffyrdd digidol i symud ymlaen â'r cam hwn, ac rydym yn eich annog i fod yn rhan o'r cynlluniau hyn. I sicrhau bod eich manylion gennym, gofynnwn i chi gyfrestru i gael yn diweddariadau ar ein gwefan. Mae hwn yn rhoi trosolwg o strwythur y cymhwyster, felly mae gennym y cymhwyster sylfaen, sy'n bwynt mynediad cymhwyster sylfaen, eang, trawsbanciol ar gyfer dysgwyr sy'n mynd i unrhyw faes. Mae'n lefel 2 ar 540 o oriau dysgu dan arweiniad, ac mae'n rhoi trosolwg eang o diwydiant i'r dysgwr, ac yn ei gyflwyno i wahanol feysydd y maes a'r byd gwaith sylfaenol. Mae'r sylfan yn cynnwys 2 faes, fel y gall dysgwr ddewis unrhyw 2 faes mae darparwyn yn dewis eu cynnig. Y sylfan fydd ei cyflwyniad cyntaf i'r diwydiant, a dyma lle rydym yn rhagweld y bydd y rhan fwyaf o ddysgwyr yn dechrau'n llawn amser, naill ai o'r ysgol, chweched dosbarth neu goleg. Ar ddiwedd y flwyddyn gyntaf, os nad oes ganddynt brentisiaeth eisoes, gallan symud ymlaen i'r gymhwyster dilyniant. Mae'n lefel 2 a 540 o oriau dysgu dan arweiniad. Mae'r cymhwystiad dilyniad hwn yn flwyddyn llawn amser dywysol arall mewn addysg bellach, sy'n ganolbwyntio ar ddatblygu sgiliau ar gyfer un grefft. Pan fyddent yn symud i'r cam dilyniant, byddent yn dewis un grefft sy'n apelio fwyaf iddynt. Y grefft o'i dewis yw'r un lle byddant yn rhoi eu pwyslais ar datblygu sgiliau, sgiliau ymarferol, sgiliau cyflogadwyaidd, paratoi ar gyfer byd gwaith. Mae'r cynnwys yn cyd-fynd â'r safonau galwedigaethol cenedlaethol o fewn y llwybr crefft galwedigaethol a ddewiswyd. Ar ôl cwblhau'r cymhwyster dilyniant, gall dysgwyr gymryd un o'r cymwysterau hyl fel rhan o brentisiaeth. Adeiladu 2 blynedd a 3 blynedd ym mha arbenigedd crefft a ddewisir ganddynt, BSc 3 blynedd a 3 blynedd. Mae hyd y cymwysterau hyn yn seiliedig ar y dewis o arbenigedd crefft a byddwn yn edrych ar hyn mewn munud. Mae'r rhain yn lefel 3 a byddent yn cael eu cefnogi gan y cyflogwr a'r darparwyr dysgu. Ar ôl cwblhau'r cymhwyster dilyniant, gall dysgwyr gymryd un o'r cymwysterau hyl fel rhan o brentisiaeth. Adeiladu 2 blynedd a 3 blynedd ym mha arbenigedd crefft a ddewisir ganddynt, neu BSc 3 blynedd a 3 blynedd. Mae hyd y cymwysterau hyn yn seiliedig ar y dewis o arbenigedd crefft a byddwn yn edrych ar hyn mewn munud.
Mae'r rhain yn lefel 3 a byddant yn cael eu cefnogi gan y cyflogwr a'r darparwr dysgu. Mae hwn yn rhoi trosolwg o'r crefftau y gellir eu cynnwys ym mhob un o'r cymwysterau rydym newydd eu hamlinellu mewn crefftau adeiladu'n benodol. Byddwn yn edrych ar beiriannau gwasanaethau adeiladu yn y sleid nesaf. Fel y gallu disgwyl, bydd y llwybrau sylfaen mewn adeiladu ar amgylchedd adeiledig yn llawer mwy eang o ran y cynnwys sy'n cael sylw ar sgiliau sylfaen addysgwyr. Wrth i'r dysgwyr symud ymlaen i'r cymhwyster dilyniad mewn adeiladu, mae'r pwyslais ar un grefft arbenigol yn ei galluogi i ddatblygu ei gwybodaeth, ei sgiliau a'i dealltwriaeth o'r grefft honno, fel sydd yn y safonau galwedigaethol cenedlaethol. Wrth i'r ddysgwyr symud ymlaen i'r cymwysterau prentisiaeth 2 flynedd a 3 blynedd, mae'r meysydd crefft yn llawer mwy penodol a dwys. Mae cymhwyster sylfaen yn un cymhwyster ac mae'n cynnwys adeiladu a pheiriannau gwasanaethau adeiladu, ac fel y nodwyd, mae'r dysgwyr yn dewis 2 grefft. Pan byddant yn symud ymlaen i'r cam dilyniad a phrentisiaeth, maent yn cyfyngu ac mae'n mynd i blymio neu electro-dechnegol. Wrth i ddysgwyr symud i'r dilyniad mewn cymhwyster BSc, mae'r pwyslais ar un grefft arbenigol yn ei galluogi i ddatblygu ei gwybodaeth, ei sgiliau a'i dealltwriaeth o naill plymio a gwresogi neu systemau electro-dechnegol a gosod cyfarpar. Wrth i ddysgwyr symud i'r cymwysterau brentisiaeth 3 blynedd a 7 blynedd, mae'r meysydd crefft yn llawer mwy penodol a dwys fel y gellir disgwyl. Dyma strwythur yr asesiad o'r cymhwyster. Mae'r prawf ar y sgrin yn 20%. Y prosiect sy'n cyfrif am fwyafrif marcio'r cymhwyster sydd 60% o'r asesiad. Bydd y prosiect yn mabwysiadu dull cynllun, adolygu a gwneud gyda restr o dasgau ymarferol i'r dysgwr eu cwblhau. Yn y cam sylfaen, bydd mwy o bwyslais ar gynllunio ac yn y cam dilyniad a lefel 3 bydd pwyslais mwy ar wneud. Bydd y drafodaeth sy'n rhan o'r prosiect yn cyfrif am 20%. Mae'r dull hwn yn gyson ar draws yr holl gymwysterau a chrefftau a byddwn yn trafod hyn yn fwy manwl yn ddiweddarach. Yr hyn rydym yn mynd i'w drafod yn nawr yw'r gwahanol bwyntiau mynediad i ddysgwyr. Mae dysgwr A, er enghraifft, yn dechrau gyda'i sylfaen. Bydd yn astudio 2 grefft gyda'i gilydd ac yn gwneud 2 prosiect, 20 awr i bob crefft. Bydd dysgwyr yn cwblhau trafodaeth dan arweiniad a'r prawf iechyd a diogelwch ar sgrin. Ar ddiwedd y cam sylfaen, os bydd y dysgwr yn sicrhau cyflogaeth a'i bod yn awyddus i gymryd y lefel 3 fel rhan o brentisiaeth, bydd angen iddynt gymryd y prawf dilyniad ar sgrin i gael mynediad. I gymharu, pan fydd dysgwr B yn cwblhau'r cwrs sylfaen a'i bod heb sicrhau cyflogaeth, byddant yn gwneud y dilyniad a phopeth sydd ynghlwm wrth hynny, sef y prawf ar sgrin, y prosiect 60 awr, am ei bod yn canolbwyntio ar un maes crefft yn unig, ac yna byddant yn gwneud y trafodaethau dan arweiniad. Mae dysgwr ec yn rhywun sy'n mynd i gyflogaeth ar ei union cyn neu yn ystod cwblhau'r cymwyster sylfaen. Byddai ei pwynt mynediad hwn wahanol i dysgwr i A a B. Mae'r union o ddynion mynediad ar gyfer dysgwr C yn dal yn destun trafod, ond rydym wedi bod yn edrych ar yr opsiynau wrth i ni ymgynghori a chanolfannau ar randdeiliaid a chymwysterau Cymru. Y teimlad ar hyn o bryd yw bydd y dysgwr ec yn astudio ac yn cael ei profi ar rai elfennau o'r cymhwyster sylfaen. Y prawf ar sgrin a'r prawf iechyd a diogelwch ar sgrin mae'n debyg. Bydd llwyddo yn y 2 prawf hyn yn caniatáu i ddysgwr ec gael ei cerdyn sgiliau i gael mynd ar safle yn ystod eu prentisiaeth.
Rydym hefyd yn edrych ar ganiatáu dysgwr i gymryd un grefft yn unig o'r cam sylfaen, yn wahanol i'r ddwy grefft mae'r sylfaen yn ganiatáu i ddysgwr A a B. Yma byddwn yn rhannu mwy o fanylion am y prosiect. Yn achos sylfaen a dilyniad, mae rhwng 40 a 60 o oriau dysgu dan arweiniad. Yna, yn achos eich cymwyster lefel 3, mae'n codi i 80 oriau dysgu dan arweiniad. Byddwn yn defnyddio un sefyllfa gyfannol ar gyfer y prosiect, a allai enghraifft bod yn ddatblygiad tai newydd. Mae hyn yn galluogi'r holl feysydd crefft i gael eu cynnwys, ac mae'n rhoi cyfle i ddysgwyr i ddewis y sefyllfa ar hoffed fod yn gysylltiedig â hi. Mae dysgwyr yn gwneud eu cynllunio eu hunain, yn ymgymryd â thasgau'r grefft ac yn adolygu eu perfformiad ar y diwedd, sy'n cyd-fynd â'r elfen drafod. Bydd canolfannau'n cael pecyn asesu sy'n cynnwys yr asesiad gan gynnwys adrannau ar gyfer aseswyr a dysgwyr a chanllawiau ar sut y bydd yr asesiad yn cael ei gynnal. Bydd yr asesiad yn mabwysiadu dull sefydledig, cynllunio, gwneud ac adolygu. Mae wedi dilynio fel y bydd modd defnyddio dull cyson ar draws adeiladu a pheirianneg gwasanaethau adeiladu. Felly bydd yr un sefyllfa gyffredinol yn cael ei ddefnyddio, ond bydd yn amrywio pan ddaw'r fater o asesu'r sgiliau ymarferol. Enghraifft, gellir gofyn i alwedigaethau trywel adeiladu wal geudod. Mae yn sefyllfa'n golygu y bydd sawl crefft yn efelychu'r math o waith a wneir ar safle o fewn y sector, enghraifft adeiladu estyniad un llawr. Mae hyn yn rhoi pwyslais ar weithio ar draws crefftiau, pwyntio trosglwyddio sy'n asesu a yw'r dysgwr wedi deall sut maent yn rhan o'r prosiect fwy. Bydd dysgwyr sy'n astudio crefftau arbenigol yn cael arweiniad ar sut y dylai asesiad gael ei gynnal. Ond ar y cyfan, bydd gan ganolfannau'r hyblygrwydd i addasu sefyllfaoedd i ymgorffori crefftau arbenigol ac i greu elfennau ymarferol. Gan ein bod wedi crybwyll pob un o'r prosiectau eisoes ar y lefel sylfaen yn fwyaf arbennig, mae dull cynllunio, gwneud, adolygu. Felly bydd dysgwyr yn cynllunio eu prosiect yn seiliedig ar y sefyllfa. Byddant yn meddwl am y sgiliau bydd angen iddynt ei defnyddio ar gyfer y meysydd crefft sydd wedi'i cynnwys. Yna byddant yn mynd ati i gyflawni'r tasgau ymarferol hynny, oherwydd yn y lefel sylfaen byddant yn ymdrin â 2 grefft o'i dewis a fydd yn cael ei rannu'n gyfartal. Bydd canolfannau'n cael pecyn asesu sy'n cynnwys yr asesiad gan gynnwys adrannau ar gyfer aseswyr a dysgwyr a chanllawiau ar sut y bydd yr asesiad yn cael ei gynnal. Mae yn sefyllfa'n golygu y bydd sawl crefft yn efelychu'r math o waith a wneir ar safle o fewn y sector, enghraifft adeiladu estyniad un llawr. Mae hyn yn rhoi pwyslais ar weithio ar draws crefftau, pwyntio trosglwyddio sy'n asesu a yw'r dysgwr wedi deall sut maent yn rhan o'r prosiect mwy. Bydd y prosiect yn benodol i un grefft, ond bydd modd cymharu ar draws crefftau. Bydd y sgiliau ymarferol a'r cofnodion a sylwi yn wahanol ym mhob maes crefft. Fodd bynnag, bydd y meini prawf-graddio yn ymwneud â chynllunio, ffyrdd o weithio a throsglwyddo rhwng crefftau yr un fath i bob maes crefft, gan alluogi cymhariaeth rhwng crefftau. Mae strwythur a fformat eglur a sut mae dysgwyr yn cael ei graddio, sy'n dangos yn eglur sut mae tystiolaeth o'r arsylwi wedi gefnogi ar y ffurflen gofnodi wrthrychol yn bwydo i mewn i'r radd gyffredinol mewn ffordd unffurf ar gyfer bob crefft. Rydym yn edrych ar gynigion lle byddai'r elfen ymarferol o brosiect yn cynnwys pwysoliad uwch tuag at raddau, gan sicrhau cydbwysedd rhwng sgiliau ehangach a thechnegol. Mae'r model graddio yn caniatáu i iawndal gael ei ymgorffori ynddo.
Bydd yr adolygiad yn 2 faes ar wahân. Bydd yn drafodaeth ar y tasgau maent wedi gwneud, a bydd y dull drosglwyddo i egluro yr hyn maent wedi wneud a'r hyn y byddent yn ei wneud yn wahanol. Ac yna trafodaeth ar arweiniad sy'n edrych ar yr elfennau hynny na ellir eu hasesu mewn ffordd ymarferol. Felly byddant yn siarad am bethau iechyd diogelwch generig mewn adeiladu a chwestiynau generig am y diwydiant adeiladu. Bydd peth trafod ar beth byddai meysydd crefft eraill yn ei wneud a'i cysylltiad â'r prosiect, a fydd yn cynnwys yr holl wybodaeth mae'r sylfaen yn seiliedig arno. Yna, ymlaen ychydig mwy a fwy o fanylion am sut y mae trafodaeth yn edrych. Mae'n annog trafodaeth organig ar yr hyn maent wedi gwneud, gwneud yn siŵr ei bod yn cael clod am yr hyn maent wedi ddysgu. Bydd hefyd yn ymdryd â rhai o'r themau generig hynny i sicrhau cysondeb ar draws pob crefft. Bydd yn cael ei farcio'n fewnol, ond gyda chwestiynau a meysydd trafod wedi'u gosod yn y llanol. Yr rhan gyntaf yw siarad am y prosiect. Yma, rydym yn edrych yn fanylach ar y portffolio a chadarnhad y cyflogwr. Mae'n edrych ar ddiben y portffolio, sef helpu'r cyflogwr i benderfynu a oes gan yr ymgeisydd cymwysterau galwedigaethol a'r peidiau. Ond mae hefyd yn galluogi'r ganolfan i wirio bod y cadarnhad yn ddilys gyda thrywydd archwilio i gadarnhau'r penderfyniad a wnaed. Mae'r cadarnhad yn rhoi mynediad i ymgeiswyr i ran olaf y broses o asesu'r cymwyster. Bydd y cymwysterau newydd ar gael i ddysgwyr sy'n gofrestru ar neu ar ôl y 1af o Fedi 2021, a bydd cymwysterau cyfredol yn parhau i gael eu hariannu tan Fedi 2021, gyda chofnod pontio i ganiatáu i ddysgwyr gwblhau'r cymwysterau maent eisoes yn gweithio tuag atynt. Ewch i'r wefan yn reolaidd i weld y cwestiynau cyffredinol sy'n cael ei ddiweddaru'n gyson. Mae gwefan Sgiliau Gymru wedi bod yn weithredol ers canol mis Mawrth. Felly pan fydd gennych funud, ewch draw i gael golwg arni yn skillsforwales.wales a chofiwch gofrestru i gael gwybodaeth, newyddion a manylion am ddigwyddiadau. Diolch i bawb am wylio, a chadwch yn iach a diogol drwy gydol y cyfnod rhyfedd hwn. Diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl fawr.